teman-teman. Ketemu lagi dengan saya. Jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, like and share. Jadi kali ini kita mau pergi dulu. Hujan-hujan, mau cari makanan. Kami kelaparan. Oke. Mau tahu keseruan kami? Mau tahu? Tonton kami terus. Ayo guys. Aduh. Mundur dulu kan? Gimana aku naiknya? Nggak muat aku. Hujan. Supirnya teman-teman, kami cari makanan karena kami kelaparan di hujan-hujan ini. Halo Pak Supir. Halo guys. Mau pulang guys. Dongan-dongan. Guys. Dongan-dongan ya. Dongan-dongan itu artinya teman-teman. Oh iya. Pinter kasih Pak. Kita cari makanan yang sedap. Langsung ke Hujan, lihat guys. Hujan tetap pergi guys. Dengan iya jangan lupa ya. Jangan lupa. Hujan dingin-dingin. Kita cari makanan yang tadi dari apa itu penjualan deh, semua yang mandiri itu.
jadi siomainya nggak ada. Siomay nggak ada, jadi kayak makan pecel. Coba makan miso. Orangnya kan nanti. Kok kebelah? Kawan rau makan. Lucu ah. Udah habis. Ludes si Pak habis kan, katanya lapar. Hah? Adik siapa? Oh ya. Dengan kami udah selesai makan. Kenyang. Kenapa? Oh gitu ya udah. Tapi ininya katanya kok nggak pakai AC. Jadi sekarang kami mau menjemput Kak Tita latihan. Oke, dongan-dongan. Kakaknya Syifa, kakaknya Asipat tersayang.
Jadi perut sudah kenyang, jadi sudah enak sekali. Sipa habis satu mangkok miso. Ayahnya mical bumbu, apa ya? Lontong pecel. Mama ini bium-bium pakai bakwan. Wow. Jadi sekian dulu perjalanan kita. Jangan lupa apa Kak Sipa? Subscribe, tekan tombol lonceng, like and share. Bye bye.